Hivir rang khaya tumapan puthot kapareng pontu jiapan Ministry of Cultural pen saikideng pontu. Phuluni habar prek jamade malong dowaya lang apsi corona pi karplunga saikideng. KSA Kaziranga District Dolomara Aroto Malasi Hospital Kahumridam. Kardom pini prime bertalong penili sami jili hansepi non bertang tonpen arjik tha. Bharat adera long penang an akhai sotum methang ajutang chipaverdet lapen penang atuma bangke dolang sida virangrang lapuson akhai atumta dolo lapuson akhai sotum apan puthot methang ajutang jubat kachipareng ponthujia phan Bharat Sarkar pen RDP ponsi Guru Shishya Parampara scheme pathek ponno Bharat Sarkar Ministry of Cultural ahin pen kedeng pon Guru Shishya Parampara scheme surihini ra inkoi ra isi abha pen sai deng ponsi det pia dangalong kedoan khai sotum methang ajutang jubat kapacheng thurpon thujia phanpura sarkar pen kedamtang jakhong adunthu aroi pen kapangcheng ponjia phansi hukumalu palipono bangsu ahukum lake chiklo joning koi ra isia pharman mate kebangji there achiklo surihini ra inkoi ra hini ana phansi pathik ponno bangso teng pen kamrup metro along kedo dhireshwar ronghanga phansitame methang ajutang kethan ponjia phan hukumalu nang pale Bangso teng ben Dimoria Kamrup Metro along Sonapur Inglong along Klamalong Domahi kikan aseke thanpon Kamrup Agricultural Society ahin pen hithi aroibang abhomkuru arnisi Bangso Domahi kikan thanpon no Sonapur pen Niturash Ronghang Karbianglong live Denarong Irrigation IB along Denarong Sport Association atumpen aningkanwang ason thak Greater DSA Club League Football kachipate kapado ponje puthak kachingwayamai kapado Somindar angkang pi corona war kangnang flopa joini chiklo jontrok playing lim det pi kang haplopenajok school college university lapen sorkar asa hempen chenglok penangan asonamung pusitami apirthe amase inghabdun klaklong Lason ahot corona war kapang nang de jia phanpura kapathu kaparong ro anathu sitami sarkar atumpen kapathu aklamalong kapathu long jia phan our side pipon pedetlo bangsojok aningkanbang karbianglong arlo jasmet karbianglong sport association atoyani tumpen aningkanbang jakhonga chiklo football club le kachipate kapadopon sitami corona penajok padopon long le detlo Football Club le kapora tengpen kapadopon long le dera puthak Denarong Sport Association atum pini Denarong Irrigation IB along klembang amai padopon si kachungwai chengsai padopon Denarong Sport Association amai phu dharam kro kacharipon amai long Pregjam Football Club amai phu chunbang lapen penang an DSA klembang atumta chitongdon tip amai phalo penenga singkana bangke la coronavirus pandemic akesu joini pensi parer chelo lapen non marke kasa pen ke lapson instruction awe sitame alang litum DSA pen initiative CNC alang litum peneng bangke cluster wise pipon po sonse alang litum chiparai lo pinia mailom lapen cluster wise lo pulote audience akom chat po elong wet lo pulote dake audience do tour diti la se cluster wise lo pulote arong si labangso a game tournament mate inter club league sengpon po Sinara sa joine masili tu proper den no exploration playground no mai pipon pelo athe audience afan ke nilitum je nang dun dari puke nilitum te puponone lasi nilitum cluster pli thak daglo cluster 1 abang nilitum mati khola si pipon po cluster 2 abang nilitum bam pothar playground si pipon po cluster 3 abang nilitum panjuri mate kai bongkro playground si pipon po lapen cluster pli lo abang nilitum donghap playground lo si pipon po bangso playground along nilitum cluster pli thak bet nilitum ate hadagabang kep bak suliji nilitum lasi lason se nilitum jate bangso por hoda bang bipon popusina nalitum Maya long penangan apor enpen kapathu anathu aputhak kachingwai chengsai padopon se kasa ahin pen thangnat kapen khat avedet sitami DSA jongjong pater pc ningkan surihini ra inkoi cluster le kapadopon je phanse cheparai ponno Denarong pen Bikram Teron Karbianglong live
Karbi Anglong arlo kaphere mimi corona ke sokang nang bama porhot kedam tang pai pai ni phai ingkoi rahini ani phuloni ahawar prekja madimalong dowai alang apse kapang therasa kedeng pon Kebangji aporhot phuloni ahawar arlo corona ke sopen ansose kachang rai thekjia phan mate corona pi kapaka thekjia phan pura kedam tang pai pai ni phai ingkoi rahini ani phuloni constituency kaparlo prekja madimate loring thepi santarahithi uttor borbil tarabasa Phuloni Veterinary Asylum, Uttar Borbil Police Outpost Pendanglok, Ongdong Adimalong, Biswa Hindu Parishad Pen, Rashtriya Swayam Sevak Sangha Kaparlo, Phuloni Rengbongham Seva Ashramatum Pater Piponsi, Kapang Terasai, Klemponlo. Bangso Kapang Terasai ki claim hot KAC Administrative Board Chairman Uttam Chandra Brahma, RSS Karbi Anglong District Asongja Haliram Basumatari, Biswa Hindu Parishad, District Rapchunbang Bandhuram Swargare Pendanglok, Ongdong Ari Sanghodum Chetodunsi, Bangso Sai Kideng Pachun Ponlo. News Text Report Karbi Anglong Live. Korkanthi Mandal Congress Committee atom Songkepang Tang Punjab Hanpura Pini Sokraghat RV Lepen RA Arwengalong Primary Congress Committee ke Sengamai Padupon Lakhakrep thi Korkanthi MAC constituency kaparlo Sokraghat Borsing Killing Arongalong Korkanthi Mandal Congress Committee atom Primary Congress Committee arpu ke Sengamai kapadu Bangso Amalong Sokraghat PCC Amai Phukanya Teron Pensi Maje Pahim Phuponno Mailong Aluhiaman Pen KADCC Achunbang Arpu Korkanthi Rongseng Teron KMCC Amaipu Harsingkro KMCC Akongchunbang Prameshwar Ingti Samilangso Block Congress Committee Akongchunbang Devnath Sahu Korkanthi Mandal Mahila Congress Committee Amaipi Moina Terang Piatum Pendanglok Penangan a Congress Asongja Lapen Klembang Atum Chitongdun Mayalong Congress Racharia Song Amsuse Kapangtang Ponjapan Kedotang a Committee Perang Proisi Akimi a Committee Sengponno PCC ke Sokraghat PCC ke Sengpon Labangso Mayalong ini parti ka prekpen Nangayondun BJP parti Nangayondun Bangkre Troxy Donkre Troxy alang litum ni tum Congress along Nangayondun lo Congress along ki claim ke dam ki mi nang thegun long si nasi noni prangke Congress along Japong horang nang pidun pen Labangso PCC along anso se pantang pon tupo pusi alang litum ni tum along nang masun lo kasi alang litum hantan ni tum Congress pen churu pon Lasona porhot BJP pen Bangkre Pholopen Songwe pen Inut Pangrongpet Bangkre Troxiatum Amethang Asongpan Ningkache Theka Biajok Congress along Chipa Ogdonsi Jakong Horang Pidunlo Independent bang nu eta BJP ahin pen bang Great Rock do Ando ka wepen hadi adu ka pen si Sokraghat PCC along ni sitame kaya son chido thusi Congress apan pangpangban pusi mathalo Dokmoka pen Samsung Ingti Karbenglong Live KSA Dolomara Rotum non malam dode sangse prekja masahem kahumri da mason thak thakse pini lethota malasi se kachelanga hemalong kahumri padodam Arenki lokasar lang thepen kipu health is well kwason thak thak pirthe choklem chudamji sai le chutiki jisita eoke pran mesenangji lasi so that onede da hotsita se kachelangji aphanpura okpran kachelang asai kam sarkar pen prekja mahavar along ahem kimpondo Son thak thak se Dolomara angkang malasi ahawar along sitami se kachelang ahem kedamtang ningkan krepho aprang kimrang ponno Bangso se kachelang ahem non ke asar nunganta kheba kada jok arve nangkili chimit mipin na sonsi nang manno Halapu chokomara tum ke do ahem sitami henopin lopusi Dr. Jonas Singh Hanse ahin pen nang pachinidon Lang avarsai ambulance lapen hemkar ko kapang cheratum kavia puthakta medical EM aphan abatai batai pachini tanglo kedamtang pai pai ni phai inkora ICR ni MSc Richard Tokbi kebanga hota lahayalang thanunno halopu laboratory ahem ke bantu ong babur kangse jerhetan pinlo lapen se kachilang ahem awai kangarlo kapang therasai ke klema bang kavedet penajo se kachilang ahem RJ chinglidle datlo Dolomara Police Station arlo longni okpran kachelang hemdo lake borbheta lapan malasi henno la longni se kachelang hemalongta ambulance lapan 108 hours sa kave penajok kisu kachelang atom kisik boda hotki amethang motor chiripen akahelo cheponangno
lason ahot kiduk ki boy det ahem to natumsi ki ong munak pen inglong ar loka josi kiduk ki ong munak apot dolamara arat atoma phanta nangchema thapon tu pusi kajiranga district dolamara aro KSC atom kachoningre padopon Dorbaguri Dolomura area ke Longnini do hospital ha dak em la upper mana la hospital peni pura pupa subjurian si do kok la se hala dak hospital pen Longnini hospital pen da 108 tawe ambulance tawe la si kinang sor rong asortum ki se chilang dam han kostopik hut pen ga mithang tuma mithang personnel gari si banga gari si chirijam nang se poisa ekdom kwani ekdom tibok het adiman ta suri hini pinang ko di le ambulance ki banai phana si prabjin pen 108 la pen ambulance do bek nei la pen dak la hospital se tame prabjin pen la ki dimes tang pot an ki me facility nang pali et nang di pusin nili MSc Richard Top bi phan tuning ri kang tung la pen ke non ki do bom la medical MEM la pen CM la tum han la pen MP phan da nili ki tuning ri kang tung la hana dolamara pen RG Sorong Phar Karbeng Long Live Pini prime time berta ke lapon se kang toniklo domi thakme kardom